بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Semenn pase, nou ti terminn lor evennman de Saad bin Abi Waqqas, kot Omar radiyallahu anhu ti anvway li enn mesaz e li ti finn enimer plizier konsey ladan pou Saad radiyallahu anhu, ki ti sef de ger dan batay de Al-Qadisiyya. Parmi bann konsey ki Omar radiyallahu anhu finn donn Saad radiyallahu anhu, se avan tou ki ena taqwa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir per Allah subhanahu wa ta'ala, kar sertennman taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, samem meyer preparasion kont lennmi. Vedir, kan nou pe koz per Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pe dir per parey kouma nou per enn dimoun, me ena lakonsians ki Allah subhanahu wa ta'ala, li la, li pe obzerv nou, li kone ki nou pe fer, ki nou pa pe fer. E deziem konsey ki Omar radiyallahu anhu finn donn Saad radiyallahu anhu, li konsernan pese. Omar radiyallahu anhu, li dir, mo pe konsey twa e bann selwi ki avek twa, vedir bann solda ki dan to larme, ki pran pli boukou prekosion konsernan pese, ki to pran prekosion apropo de to lennmi. Sa se enn. Answit, li dir, pese de larme mizilman, li fer plis per lor enn larme mizilman ki li fer per lor lezot lennmi. Ki vedir sa? Li ase konpak, me les nou konpran li. Omar radiyallahu anhu pe montre Saad radiyallahu anhu ki pa gagn traka de to lennmi plis ki to gagn traka de zot bann pese. Vedir, antan ki bann mousalman ki pe al dan jihad, gagn traka zot bann pese avan, lerla gagn traka to lennmi. Si pese korek, to pe resi kontrol twa an term de pese, alor gagn traka lennmi apre sa. Answit, li dir ki zot bizin per zot pese plis ki zot per zot lennmi. Alor, pa per lennmi, per pese avan. Si kote pese ou korek, vedir kont ou lennmi ou pou korek. Alor, rezon prinsipal deryer sa parol la, se ki larme mizilman ti pe fer viktwar lor zot lennmi par, oubien akoz dezobeisans, oubien akoz pese de sa bann koufar la, oubien de sa bann lennmi de Lislam la. E si bann lennmi pa ti pe fer pese oubien dezobeisans anver Allah subhanahu wa ta'ala, viktwar pou bann mizilman ti pou inposib e difisil. Parski realite dan bann batay, se toultan lennmi mizilman ti ena pli boukou an nonb, ti ena pli boukou solda, oubien mem zot ti ena pli boukou preparasion, zot ti ena pli boukou zarm. Fode bann kafir, zot dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, e zot pese, li depas pese de bann mizilman, lerla ki nou trouv mizilman, zot fer laviktwar. Arive bann mizilman fer pese, me toultan bann kafir, zot pese ti pe depas pese de bann mizilman. Nou, bann mizilman, nou gagn laviktwar lor bann koufar, lor bann opozan, lakoz zot pese plis ki nou. Si nou fer pese mem kantite avek bann kafir, alor bann kafir pou gagn laviktwar lor nou, lakoz nonb de solda, bann kafir pou fer laviktwar lor nou akoz nonb de solda e zot resours. Vedir la pese pa pou fer okenn lefe. Kan pese pou mizilman li mwins, alor laviktwar li pou nou. Me kan pese li parey, la li vinn lor kantite solda kote mizilman, kantite solda kote bann koufar. e resours ki bann mizilman ena, e resours de bann koufar. Nou finn konpran ki pese li fer lefe lor nou dan nou lavi kotidien, parey kouma nou ti dir, pese li afekte nou rizk, li afekte nou gagn-pin, ziska mem laviktwar, laviktwar kont bann kafir, li afekte kan nou ena tro boukou pese. Alor ki bann sahaba radiallahu anhum, zot finn konpran lefe pese lor dounia, antan ki bann mizilman, pandan ki bann la ti pe gagn traka pese dan lasosiete sa lepok la. Imazinn zot lepok sahaba, zot ti pe gagn traka pese. Me eski nou, zordi, nou pa sipoze gagn traka de pese dan nou lepok ki nou pe viv? Nou finn viv de lane konsekitiv dan enn destabilizasion total e mondial dan lemond imin. Pandan ki zot tou ena zot prop konklizion konsernan Covid, sipa li enn malad normal, oubien li enn pinision depi Allah subhanahu wa ta'ala, oubien li enn tes depi Allah subhanahu wa ta'ala, oubien Covid se enn rapel depi Allah subhanahu wa ta'ala. Covid, nou kapav get li dan sa trwa lang la. Enn, swa li kalamite ou pinision, oubien li enn tes, oubien li enn rapel. Premie, nou get li an term de kalamite, an term de pinision. Dan nou ti Moris, souvan defwa nou gagn bann lamor atraver bann inondasion, oubien bann siklonn, oubien mem enn aksidan de larout kot plizier dimoun mor enn sel kout sur le coup, oubien mem tou resaman, enn bato fer nofraz e li polie ekosistem, li destabiliz nou lekonomi. Oubien mem bann krim kot zanfan pe touy paran. Nou panse ki li pa konsern nou kan li pa tous nou. Kan nou get Covid, bann frer, lemond inn azenou. Sistem ledikasion finn destabilize, panik partou, destabilizasion kote nou spiritialite, nou din. Ena dimoun ou pa trouv li dan masjid depi Covid. Ena dimoun, lindi, mardi, merkredi, zedi, pandemi pou li. Me vandredi, akoz Jouma, pena pandemi pou li. Samdi, dimans, pena pandemi pou li, parski bizin al kot fami. Ena dimoun, dapre so konsepsion, masjid se samem lasours de Covid. Me manz enn briani dan maryaz, la pena Covid. Sa enn tipe sitiasion oubien halat, kouma nou dir, halat bann mousalman dan lane de 2022. Alor ki lor zournal, dan seksion fe diver oubien seksion kriminel, nou gagn enn nouvo seri tou le semenn. Eski nou pa poz noumem lakestion, ki rezon deryer sa maladi la? Ki rezon deryer tou sa problem la? Fode Covid finn aparet, lerla nou trouve ki vwala, nou finn ariv o some de tou bann maladi ki finn existe. Parski kifer, tou bann maladi ki nou ena, nou ena kanser, li tous enn sertenn dimoun. Nou ena sida, li tous enn sertenn dimoun, li pa tous tou dimoun, me Covid, li tous tou dimoun. Covid pa get relizion, li pa get kouler, ni li get nou kont labank, ni li get nou lorizinn. Tou dimoun ena pou peye. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith Ibn Majah, "لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها." Limoralite oubien pese, oubien lindesans pa pou propaze dan sertenn nasion ziska ki zot pratik sa limoralite la, sa pese la ouvertman. "إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع." Exsepte ki rezilta de sa kalite aksion la ki nou fer ouvertman, se nou pou gagn taoun, nou dir li laplag, oubien والأوجاع, oubien bann lezot maladi ki zame finn existe, "التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا." Sa bann maladi la pa finn existe parmi bann lezot dimoun avan, parmi bann pep avan. Nou finn ariv limit kot nou nepli kapav enimer pese ki pe fer ouvertman dan nou sosiete. Zot tou kone ki deroule dan nou ti Moris. Nou finn pey nou bann pese par linondasion oubien par siklonn, me vwala ki enn maladi ki li met tou pwisans mondial azenou. Avan, ti pe apel nou bann mizilman ki bat bate, me aster, dan 2022, apel nou bann mizilman sezonie. Ki vedir sa? La pou ena Laylatul Bara, pou ena Shab Barat, sa zour la nou mizilman. Landime, mo nepli mizilman. Ramadan pe vini, Enn mwa mo mizilman, zour Eid, mo nepli mizilman. Zour mayet mo mama, mo papa, mo mizilman. E apre katam, 40 zour, komie zour, ninport komie zour ou pe fer katam, mo nepli mizilman. Sa se realite de mizilman mondialman, pa zis dan Moris li koumsa. Alor, konklizion de sa premie parti la, maladi inkirab, oubien bann pandemi, se pinision oubien kalamite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, parey kouma bann krim, oubien parey kouma bann aksidan ki inkonpreansib. Nou pa kone mem kouma pe ariv sa aksidan la, oubien kouma finn ariv sa krim la. E sel rezon ki nou ena deryer sa, se ki nou tou, momem avan tou, nou tou nou tranpe dan pese, nou tranpe dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, flagran de. Nimero 2, Covid, li kapav osi enn tes pou nou. Covid, apart ki li enn kalamite, nou kapav dir ki li enn tes pou nou. Li enn tes dan lesans ki Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi pirifie nou de tou nou bann pese, oubien mem tir nou dan lignorans ou linsousians de sa lemond la. Covid finn fer nou konpran ki mem komie milion mo ena, mem ki kalite gran pos mo ena, mem ki kalite biznes mo ena, mo kapav perdi tousala dan enn klakman dwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou dan Koran, soura 2, verse 155, li montre nou kouma li pou teste nou. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. E nou pou sirman teste zot avek laper. Nou tou nou dan laper, nou pe per pou zwenn dimoun. E pou teste nou avek lafin, ena dimoun pena rasion, pena manze lakaz. E pou teste nou avek enn diminision dan nou dibien, ena dimoun so reveni finn diminie akoz konpagni nepli kapav pey li sa kantite la. Oubien pou teste nou atraver nou fami, ena mem ki finn perdi zot fami avek Covid, e pou teste nou avek nou rekolt, avek laplantasion oubien dan nou profi, pou teste nou ladan. La, resaman, zot tou kone enn volkan finn rant an eripsion, e pe dir nou lapli lasid pou tom lor Moris, e pou fini bann plantasion. E la, ofinal, وبشر الصابرين, e donn labonn nouvel a bann ki ena pasians. Kan nou get bien, anverite, Covid finn afekte nou dan tou sa bann nivo ki finn mansione dan sa hadith la. Me nou, antan ki mizilman, nou bizin ena konviksion ki labonn nouvel se kwa? Se labonn nouvel se a bann selwi ki pran pasians. Nou terminn par la mem, semenn prosenn nou pou kontigne. Ki Allah subhanahu wa ta'ala tir nou depi sa bann pese la e sa bann dezobeisans la, afin ki nou gagn loportinite pou viv dan lobeisans a Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.